A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yie se Ziex Jiem En oc. Mbuo aengx laengz zingh Ziouv weic Tin-Hungh nyei ndau wuov fuqv njiec taux mbuo Iu-Mienh yiem naaiv dienx taaih. Ih zanc mbuo caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv yietc yiemc Ging-Sou yaac taux benx hnangv nqa'haav laai setv mueiz naaiv buonv da'yietv Bide benx setv mueiz nyei waac. Mbuo hiuv duqv Bide fiev naaiv zeiv fienx yaac za'gengh fiev daaih weic orn siouc kouv nyei mienh nyei hnyouv, dongh benx Giduc mienh, dongh ninh mbuo faatv nzaanx yiem ziex norm guoqv, ziex norm saengv weic zuqc kuv fienx nyei jauv. Weic naaiv ninh mbuo buangh zuqc ging-borqc. Naaiv yiemc Ging-Sou cingx daaih orn ninh mbuo nyei hnyouv gorngv, ninh mbuo buangh nyei kuonx naanh se hnangv nor, caangx baav hnangv. Siouc kouv se caangx baav hnangv. Liuz Tin-Hungh ganh oix korv-lienh yaac ceix fuqv bun ninh mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, maaih njang-laangc taux maanc gouv maanc doic. Naaiv se benx maaih lamh hnamv bun taux sienx Ziouv nyei mienh. Mienh muoz-doic, se gorngv meih ni, meih siouc kouv ih zanc weic sienx Tin-Hungh nyei fai? Meih siouc kouv weic zuqc meih sienx Tin-Hungh daaih mv duqv ndau wuov zoux gong longx nyei gong fai? Zuqc mienh zunc cuotv yiem laangz fai? Fai zuqc mienh mangc mv faaux mueic fai? Fai zuqc laangh ziouv hoic mbuo fai? Naaic se weic mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv zuqc siouc kouv nor, mv dungx tuix bouc oc. Naaic se caangx baav hnangv. Zeiz nyei, benx hnoi benx hlaax benx hnyangx, ziex hnyangx nyei, mv baac setv mueiz daaih mbuo hiuv gorngv, Ging-Sou gorngv caangx baav hnangv, maaih ziangh hoc haih dingc nyei. Tov Tin-Hungh orn hnyouv yaac tipv qaqv dauh dauh, dongh weic mbuo sienx Ziouv zuqc siouc kouv nyei jauv. Ih hnoi mbuo daaih taux setv mueiz nyei waac yiem da'yietv Bide da'5 zaang 12 mingh taux 14 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo gunv koi daaih caux jienv doqc. Mienh muoz-doic, doqc liuz mbuo lomh nzoih caux jienv mangc. Laengz zingh yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic, dongh gorngv waac daaih orn hnyouv fai ni, dongh mbuo buangh hmien yiem wuic duqv jiu tong gorngv waac, camv dauh nyei gux, camv dauh nyei dorc, duqv daaih gorngv laengz zingh fin-saeng porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih orn duqv hnyouv. Laengz zingh zunh doqc nyei waac fai laengz zingh dongh dienx taaih zoux nyei gong. Yietc zungv waac dongh orn hnyouv nyei jauv, tov Ziouv ganh yaac fih hnangv nyei orn hnyouv dauh dauh mienh muoz-doic. Fin-saeng maiv haih gorngv duqv dauh dauh nyei mbuox yaac yiem naaiv dienx taaih gorngv duqv nzoih dauh dauh nyei mbuox. Gorngv duqv nzoih nor hnamv daaih yietc norm ziangh hoc yaac gorngv maiv ziangx, weic zuqc za'gengh maaih mienh camv haic nyei, dongh ndo wuov hnamv Tin-Hungh, muangx dienx taaih. Se laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh hiuv duqv dauh dauh nyei mbuox orqc. Yaac sienx gorngv Tin-Hungh ganh oix ceix fuqv mbuo ziepc zuoqv nyei lorz kaux Tin-Hungh. Yaac laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic dongh muangx dienx taaih nyei mienh muoz orqc, maiv gunv gux mbuo, dorc mbuo, ziex mbuo, muoc mbuo, lunx fai gox faix, jangx sieqv, dongh hnamv Tin-Hungh, zimh lorz muangx dienx taaih nyei mienh muoz orqc. Tov Ziouv ganh korv-lienh yaac ceix fuqv bun dauh dauh mienh muoz-doic jorm hnyouv laanh ceix laanh nyei sienx fim. Ih zanc aengx bun mbuo bieqc daaih taux Ging-Sou nyei waac, bun mbuo mangc orqc, mangc yiem naaiv setv mueiz da'yietv Bide da'5 zaang 12 mingh taux 14 yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Silaa tengx yie fiev naaiv zeiv fienx se nangv nyei. Yie yaac funx ninh zoux ziepc zuoqv nyei gorx-youz. Yie fiev kuinx meih mbuo yaac zoux zorng-zengx gorngv, naaiv se Tin-Hungh nyei zien en. Meih mbuo oix zuqc kaux wuonv ninh nyei en aqv. Mbaa^mbi^lon Zingh nyei jiu-baang yaac jangx taux meih mbuo. Tin-Hungh yaac ginv ninh mbuo hnangv ginv meih mbuo nor. Yie nyei dorn, Maako, yaac jangx taux meih mbuo. Meih mbuo wuic buangh oix zuqc zoux hnyouv cing-nzengc, zom hmien, bun cing laanh hnamv laanh. Tov Tin-Hungh bun meih mbuo yietc zungv caux Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh duqv baengh orn. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux ndaangc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng, dorh mbuo njaaux mbuo yiem naaiv douc Ging-Sou nyei waac orqc. Bun mbuo lomh nzoih nqipv m'zing daux gaux oc. Yie mbuo hnaangx jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih yaac taaih meih. Meih se benx yie mbuo Tin-Hungh, dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh, yietc liuz maiv goiv yienc. Meih nyei hnamv yietc liuz caux dauh dauh dongh yiem. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo baamh mienh qiemx zuqc Ziouv nyei Singx Lingh porv mengh koi yie mbuo hnyouv gaengh, bun yie mbuo haih mengh baeqc taux Ziouv nyei zien leiz, bun yie mbuo haih sienx kaux meih, haih nitv fatv meih, haih nanv wuonv Ziouv nyei Ging-Sou, nanv wuonv Ziouv nyei waac, haih yiem duqv, haih souv duqv wuonv yiem mbungh mbienv nyei lungh ndiev, yiem mbungh mbienv nyei hnyouv, mbungh mbienv nyei mienh, mbungh mbienv nyei dorngx, mv baac haih souv duqv wuonv weic zuqc maaih Ziouv Ging-Sou nyei waac. Hnangv Ging-Sou gorngv, setv mueiz nyei hnoi nyungc-nyungc oix goiv yienc tiuv jienv mingh. Mv baac haaix dauh souv wuonv, haaix dauh ngaengc jienv jaav nyei souv wuonv yiem zien leiz, taux Ziouv daaih nyei hnoi oix duqv zipv zingh nyei. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh yaac longc yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih. Tov Ziouv tengx bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, bun douc douc Ging-Sou joux-joux waac dongh zunh cuotv yiem ih hnoi, yiem Ziouv daaih, bun muangx nyei haih mengh baeqc taux Ziouv nyei zien leiz yaac tengx ninh mbuo haih souv wuonv oc. Laengz zingh Ziouv hnangv naaiv jiez gorn daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, mbuo gorngv taux setv mueiz nyei naaiv douc Ging-Sou benx longc jienv haic nyei yietc douc, dongh Bide duqv nuqv jienv bun mbuo duqv mengh baeqc taux i ziex nyungc longc jienv yiem naaiv se setv mueiz taux nyei ziangh hoc Bide laengz zingh juangc gong zoux nyei mienh. Laengz zingh camv dauh dongh ninh duqv fiev mbuox yiem naaiv maaih i dauh lengc jeiv. Yietc dauh, yietc dauh yaac maaih eix leiz mv fih hnangv, longx nyei mv fih hnangv, mv baac yiem naaiv dongh mbuo oix lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv. Da'nyeic daaih mbuo buatc taux Bide ninh gorngv taux oix zuqc kuinx taux sienx nyei mienh, benx kuinx nyei waac, bun taux sienx nyei mienh fai bun taux zipv naaiv zeiv fienx nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor. Naaiv benx longc jienv nyei bun taux mbuo fih hnangv nyei mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo hnamv taux mienh gox mienh oix leih naaiv baamh gen, ninh mbuo maaih waac, nqa'haav laai nyei waac fai kuinx nyei waac bun taux yiem njiec nyei mienh, fai domh mienh oix mingh leih go fu'jueiv, domh mienh maaih waac fai fu'jueiv leih go domh mienh nyei ziangh hoc, oix zuqc mingh wuov naaic zoux gong fai mingh haaix, domh mienh maaih waac gorngv bun fu'jueiv muangx, hnangv jangx buang waac fai ni, longc jienv nyei waac fai ni, dongh gorngv bun fu'jueiv mv la'kuqv. Fih hnangv nyei benx setv mueiz nyei waac Bide gox aqv. Ninh gorngv setv mueiz aqv. Ninh yaac fiev setv mueiz longc jienv jiex nyei waac yiem naaiv bun mbuo duqv caux jienv lomh nzoih mangc. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, maaih i nyungc dongh mbuo caux jienv hoqc hiuv. Se da'yietv, laengz zingh juangc gong zoux nyei mienh. Silaa tengx yie fiev naaiv zeiv fienx se nangv nyei. Yie yaac funx ninh zoux ziepc zuoqv nyei gorx-youz. Da'yietv dauh se Silaa. Silaa se haaix dauh? Naaiv dauh Silaa se benx yietc dauh dongh ziepc zuoqv nyei. Ging-Sou gorngv, Silaa tengx ninh fiev. Bun cing gorngv naaiv buonv Bide, da'yietv Bide naaiv, Silaa benx sou-biuv tengx ninh fiev. Ninh gorngv Silaa tengx ninh fiev. Naaiv dauh Silaa se benx yietc dauh ziepc zuoqv nyei gorx-youz. Ziepc zuoqv nyei gorx-youz tengx ninh fiev nyei wuov dauh. Se gorngv mbuo oix mangc Silaa, hnamv daaih camv dauh hiuv duqv naaiv dauh Silaa. Naaiv dauh Silaa se dongh Baulo ginv caux ninh mingh zunh kuv fienx yiem Gong-Zoh 15 zaang 22 yiemc. Wuov zanc Gong-Zoh caux mienh gox nyei zuangx jiu-baang mienh caangh laangh horpc ginv deix mienh daaih paaiv gan Baulo caux Mbaa^naa^mbatc mingh An^ti^okc Zingh. Ninh mbuo ginv nyei mienh maaih laanh heuc Yu^ndaatc, aengx maaih norm mbuox heuc Mbaa^sapv^mbatc, maaih laanh heuc Silaa. Naaiv deix i laanh yiem gorx-youz mbu'ndongx zoux bieiv zeiv nyei mienh. Silaa caux Yu^ndaatc zoux bieiv zeiv nyei mienh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh nyei jiu-baang. Weic naaiv ninh mbuo caangh laangh liuz, ginv i dauh caux jienv Baulo caux jienv Gong-Zoh mbuo cuotv mingh zunh kuv fienx. Liuz yiem Gong-Zoh 15 zaang 40 yiemc gorngv, mv baac Baulo ginv Silaa caux ninh mingh. Sienx Yesu nyei zuangx mienh ziouc zorqv ninh mbuo i laanh fungx bun Ziouv ei ninh nyei en goux. Wuov norm ziangh hoc se Mbaa^naa^mbatc caux Baulo bun nqoi doic. laanh mingh yietc bung weic fu-sux Tin-Hungh, gong camv haic, jangv haic, bun nqoi fu-sux, mv baac mv juangc jienv, mv juangc diuh jauv mingh aqv. Ganh mingh yietc bung jauv mv baac juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Baulo ginv Silaa caux ninh mingh. Mbaa^naa^mbatc se aengx mingh bung dorh Maako caux ninh mingh. Weic naaiv, naaiv dauh Silaa se dongh duqv maaih buonc juangc jienv caux haengh douh Baulo mbuo zoux gong. Liuz fih hnangv nyei, Bide yaac duqv maaih qangx juangc jienv caux ninh zoux gong. Weic naaiv ninh benx yietc dauh dongh tengx Bide fiev da'yietv Bide naaiv buonv sou, benx yietc dauh gorx-youz dongh ziepc zuoqv nyei, hnamv daaih ninh duqv caux Bide yiem. Weic naaiv ninh cingx daaih fiev taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac bun taux ndo wuov zuangx jiu-baang mienh muoz. Silaa se benx yietc dauh tengx fiev nyei mienh, benx ziepc zuoqv nyei mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo benx yietc dauh gong-mienh, dongh juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, maiv gunv hlo fai gox lunx, se gorngv mbuo benx yietc dauh hnangv Silaa nyei mienh, dongh ziepc zuoqv nyei nor, Tin-Hungh a'hneiv haic longc mbuo nyei maengc. Da'nyeic ninh laengz zingh taux Maako. Maako se haaix dauh? Setv mueiz Bide gorngv, Maako yiem 13 yiemc gorngv, Yie nyei dorn Maako yaac jangx taux meih mbuo. Peix fuc haic, Maako haaix dauh? Weic haaix diuc Bide gorngv, Yie nyei dorn? Bun cing gorngv Maako se Bide duqv maaih buonc yiem ninh nyei maengc, maaih buonc duqv ceix ninh, maaih buonc duqv caux ninh yiem, tengx ninh, bun ninh haih souv wuonv fu-sux Tin-Hungh. Baulo maiv longc ninh nyei ziangh hoc, Mbaa^naa^mbatc ceix ninh faaux daaih, ninh yaac duqv maaih buonc caux jienv Bide fu-sux Tin-Hungh. Se gorngv mbuo oix mangc yiem Gong-Zoh 13 zaang 13 yiemc, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv. Gong-Zoh 13 zaang 13 yiemc, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Baulo caux ninh nyei doic yiem Baa^fotv bieqc nzangv mingh Bam^fi^lie Deic-Bung, Begaa Zingh. Yiem wuov ninh mbuo bun nqoi doic Yo^han Maako nzuonx Ye^lu^saa^lem Zingh. Yo^han Maako se dongh naaiv dauh Maako aqv, caux jienv Baulo mingh zunh kuv fienx. Wuov norm ziangh hoc ninh corc lunx nyei, liuz nqa'haav ninh guangc jienv Baulo mbuo nzuonx, se dongh naaiv dauh. Mv baac nqa'haav ninh nzuonx mingh, Mbaa^naa^mbatc dorh ninh aengx bun ninh hoqc hiuv fu-sux Tin-Hungh, liuz aengx nzuonx daaih fu-sux Tin-Hungh. Bide yaac fih hnangv. Yiem Bide nyei maengc, Bide duqv maaih buonc dongh Bide cuotv loh daaih nyei ziangh hoc, mingh yiem ninh nyei biauv caux maa mbuo. Hnangv Ging-Sou gorngv yiem ndo wuov Gong-Zoh 12 zaang 12 yiemc gorngv, Bide hiuv duqv naaiv deix sic cing nyei, ninh ziouc mingh Yo^han Maako nyei maa, Maa^li^yaa, nyei biauv. Maaih mienh camv nyei gapv zunv yiem wuov daux gaux. Maako nyei maa se hnamv Tin-Hungh, koi biauv daaih gapv zunv daux gaux weic Bide, dongh Bide zuqc wuonx loh nyei ziangh hoc. Liuz Bide duqv bungx nqoi yiem loh cuotv daaih liuz, ninh mbuo mingh hungx jienv mingh lorz Maako nyei maa nyei biauv yiem. Weic naaiv Maako se benx yietc dauh dongh Bide gorngv, Yie jangx, yie nyei dorn Maako yaac jangx taux meih mbuo. Hnangv naaic, Maako se benx yietc dauh dongh Bide duqv maaih buonc ceix ninh nyei maengc. Bide duqv maaih buonc dorh ninh hlo daaih. Bun cing gorngv ih zanc Maako duqv caux hnangv nor Bide yiem. Liuz naaiv zeiv fienx duqv fiev mingh bun taux ziex norm jiu-baang. Maako yaac maaih mbuox yiem naaic weic bun cing gorngv Maako benx yietc dauh ziepc zuoqv nyei bou, caux juangc gong zoux nyei mienh, caux jienv Bide fu-sux Tin-Hungh nyei mienh yaac jangx taux. Maiv daan naaic, jiu-baang yiem Mbaa^mbi^lon Zingh nyei jiu-baang yaac jangx taux meih mbuo. Weic naaiv benx mingh duqv gorngv yiem njiec nyei dorngx dongh Bide fiev naaiv zeiv fienx se yiem naaiv deix dorngx ndau. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv mbuo buatc yietc norm fangx nzueic nyei fangx se dongh laengz zingh juangc gong zoux nyei mienh. Ziex dauh maaih nyei ziangh maengc, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, benx dongh Tin-Hungh heuc daaih nyei mienh, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo, maiv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc, fai maaih haaix dauh dongh mbuo caux jienv juangc gong zoux nyei, yietc dauh maaih nyei zingh nyeic maiv fih hnangv, bun mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic ganh dauh mienh nyei maengc liuz juangc jienv fu-sux Tin-Hungh nyei gong. Da'nyeic daaih, kuinx sienx nyei mienh. Yiem 12 nqa'haav laai, yie fiev kuinx meih mbuo yaac zoux zorng-zengx gorngv, naaiv se Tin-Hungh nyei zien en. Mienh muoz-doic, kuinx jiu-baang mienh hiuv duqv Tin-Hungh nyei zien en, meih mbuo oix zuqc kaux wuonv ninh nyei en aqv. Mienh muoz-doic aac, kuinx nyei waac se oix zuqc kaux wuonv Tin-Hungh nyei en. Mienh muoz-doic, ih hnoi meih duqv zipv Tin-Hungh nyei en, meih duqv kaux wuonv Tin-Hungh nyei en fai? Fai meih bungx lorz meih nyei maengc, meih zipv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh korv-lienh njoux meih, tengx meih liuz, meih maiv guen maiv goux, maiv hnamv taux Tin-Hungh, guangc Tin-Hungh, guangc jiu-baang fai guangc haaix nyungc yaac baac, guangc Tin-Hungh nyei jauv, maiv kangv oix lorz Tin-Hungh. Se gorngv hnangv naaic, meih se maiv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en. Hnangv naaic meih se maiv duqv nanv wuonv ninh nyei en. Weic naaiv Bide kuinx sienx Yesu nyei mienh dongh doqc naaiv buonv Ging-Sou, maiv gunv ninh mbuo zuqc siouc kouv, dongh ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en liuz oix zuqc kaux wuonv Tin-Hungh nyei en aqv. Maiv dungx guangc, maiv dungx suei, maiv dungx nzuonx mingh sipv mienv, maiv dungx nzuonx mingh gan loz-jauv. Oix zuqc nanv wuonv Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei gong. Naaic se zieqv duqv Tin-Hungh nyei en. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Bide kuinx Giduc mienh oix zuqc laanh jangx taux laanh, jiu-baang mienh yaac jangx taux. Meih mbuo wuic buangh oix zuqc zoux hnyouv cing-nzengc zom hmien, bun cing laanh hnamv laanh, laanh hnamv laanh. O Tin-Hungh bun meih mbuo yietc zungv caux Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh duqv baengh orn. Mienh muoz-doic aac, Bide kuinx meih caux yie, dongh caux Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh, oix zuqc caux Giduc juangc maengc ziangh ziouc duqv baengh orn. Se gorngv mbuo maiv caux Giduc juangc maengc ziangh, mbuo maiv haih maaih baengh orn. Weic naaiv setv mueiz nyei waac longc jienv dongh Baulo caux Bide, aengx caux Silaa, aengx caux Maako, ninh mbuo yietc zungv juangc gong zoux nyei mienh, dongh fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo maaih dongh diuc hnyouv jorm hnyouv zoux Ziouv nyei gong. Ninh mbuo hnangv nor, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh dauh dauh mienh nyei zingh nyeic dongh duqv juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maaih haaix nyungc dongh mbuo haih laengz zingh mbuo a'nziaauc doic zoux gong nyei mienh maaih nyei fai? Dongh mbuo haih laengz zingh duqv gunv maaih qangx nor, gunv laengz zingh ninh mbuo. Gunv laengz zingh ninh mbuo nyei zingh nyeic, dongh ninh mbuo duqv caux jienv zoux Ziouv nyei gong, dongh ninh mbuo hnangv Silaa nor ziepc zuoqv nyei gorx-youz, dongh ninh mbuo hnangv Maako nor muangx Bide nyei waac hnangv benx dorn nyei juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Weic naaiv, tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo haih ziepc zuoqv, bun mbuo haih laengz zingh Ziouv, laengz zingh Tin-Hungh, yaac bun mbuo haih laanh juangc jienv fu-sux laanh, bun mbuo haih kaux Giduc juangc maengc ziangh, laanh hnamv laanh, zoux hnyouv cing-nzengc, laanh hnamv laanh. Naaiv se longc jienv haic bun taux mbuo. Tov Ziouv korv-lienh yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic oc, dongh duqv muangx haiz naaiv deix kuv fienx. Tov Ziouv tengx yaac korv-lienh mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang fai mbuo Iu-Mienh nyei gong yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx, maiv gunv yiem haaix norm guoqv, za'gengh longc jienv haic nyei orqc. Hnangv haaix nor haih juangc fai zuotc Bide, Silaa caux Maako mbuo zoux nyei gong, dongh diuc hnyouv juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Naaiv se longc jienv haic bun taux mbuo Iu-Mienh norm-norm dorngx, norm-norm jiu-baang, fai norm-norm gorn. Hnangv haaix nor haih dongh diuc hnyouv juangc sienx fim, juangc Tin-Hungh nyei gong fu-sux, weic zuqc Ging-Sou gorngv Tin-Hungh yaac ginv ninh mbuo hnangv ginv meih mbuo nor. Mbaa^mbi^lon Zingh nyei jiu-baang yaac jangx taux meih mbuo. Tin-Hungh yaac ginv ninh mbuo hnangv ginv meih mbuo nor. Yie nyei dorn, Maako, yaac jangx taux meih mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo buatc taux Bide nyei hnyouv za'gengh jangv haic. Bide nyei hnyouv maiv hnamv taux ninh ganh nyei nza'hmien buonc. Ninh hnamv taux Tin-Hungh nyei guoqv, Tin-Hungh nyei jiu-baang jangv haic. Tin-Hungh ginv ninh mbuo yaac ginv meih mbuo. Tin-Hungh ginv dongh benx Janx, maiv zeiz Yiutai Mienh yiem Mbaa^mbi^lon Zingh nyei jiu-baang, naaic se Janx. Tin-Hungh yaac hnangv ginv meih mbuo Yiutai Mienh, maiv maaih bun nqoi, maiv maaih funx gorngv meih se Janx, yie se Mienh, maiv maaih. Janx caux Mienh lomh nzoih zorpc jienv fu-sux Tin-Hungh duqv. Yiutai caux Janx, ganh fingx mienh yaac baac, ganh nyungc nziaamv-fei, ganh fingx mienh, mv baac se gorngv ninh mbuo zoix yungz daaih. Se gorngv ninh mbuo duqv sienx kaux Yesu, duqv nzuonx daaih juangc Ziouv Yesu benx Ziouv nyei jiu-baang, se zoix yungz daaih, se laanh hnamv laanh, laanh juangc jienv fu-sux Ziouv nyei gong duqv. Naaiv se benx yietc norm fangx, dongh longc jienv haic bun taux mbuo hnangv haaix nor haih fu-sux Tin-Hungh yiem Tin-Hungh nyei guoqv gu'nyuoz. Tov Ziouv ganh korv-lienh tengx dauh dauh mienh muoz-doic, tengx norm-norm jiu-baang, tengx dauh dauh mienh muoz, maiv gunv yiem zuqc haaix norm dorngx, gorn yiem zuqc haaix norm jiu-baang, bun mbuo jorm hnyouv juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh ginv ninh mbuo hnangv ginv meih mbuo nor, weic juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, cuotv liuz jaav leiz nyei jauv, cuotv liuz njaaux jaav fai njaaux dorngc Ging-Sou nyei leiz nyei mienh nor, nyei gorn nor, mbuo maiv haih juangc hnangv. Mv baac se gorngv ei Ging-Sou njaaux nyei mienh nor, maiv gunv maaih ziex norm gorn mv baac mbuo haih juangc jienv, haih juangc jienv fu-sux Tin-Hungh duqv. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, naaiv se Ziouv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv tengx yietc zungv mienh muoz-doic haih nitv fatv Tin-Hungh caux Giduc juangc maengc ziangh, ziouc maaih baengh orn. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqimv m'zing daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh meih, Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en bun taux yie mbuo. Ih zanc yie mbuo duqv hoqc ziangx naaiv buonv da'yietv Bide. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, meih longc Bide fiev naaiv deix Ziouv nyei zien leiz, yaac longc ziex dauh dongh maaih buonc caux jienv Bide zoux gong, maiv gunv Silaa, Maako, duqv juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Jiu-baang camv norm dongh duqv maaih buonc fu-sux Tin-Hungh, benx norm fangx zeiv njaaux yie mbuo ih jaax hnoi oix zuqc hnangv haaix nor juangc jienv zoux Ziouv nyei gong fu-sux Tin-Hungh, hnangv haaix nor ziepc zuoqv nyei zoux. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo dauh dauh yiem naaiv baamh gen haih juangc jienv fu-sux Ziouv nyei gong. Tov Ziouv ganh tengx yie mbuo mouz laanh mienh dongh ih hnoi muangx haic naaiv deix kuv fienx. Maiv gunv ninh mbuo yiem zuqc haaix norm dorngx, haaix norm jiu-baang, yiem zuqc haaix deix ndau, haaix norm deic-bung mv baac haih juangc jienv zoux Ziouv nyei gong, haih fu-sux Tin-Hungh nqoi hiaangx jangv jienv mingh oc. Laengz zingh Ziouv Ging-Sou nyei waac. Tov ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx, bun ninh mbuo duqv zipv Ziouv nyei fuqv hnangv Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh ganh ginv mbuo, bun yie mbuo haih souv wuonv yiem Ziouv nyei en. O Tin-Hungh aac, tov Ziouv korv-lienh tengx dauh dauh mienh muoz-doic dongh ih hnoi muangx haiz naaiv deix kuv fienx, dongh ninh mbuo duqv zoix yungz daaih nyei mienh, bun ninh mbuo haih souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei en, caux Yesu juangc maengc ziangh, ziouc maaih baengh orn taux setv mueiz. Ziouv Tin-Hungh aac, maiv gunv haaix dauh buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, haaix dauh zuqc buangh ging-borqc nyei jauv, haaix dauh zuqc siouc kouv yiem hmuangv doic zinh nyaanh nyei jauv, fu'jueiv maiv muangx waac nyei jauv, leih go Tin-Hungh fai ganh nyei nza'hmien buonc, siouc kouv weic baengc nyei jauv, zuqc seix hnyouv nyei jauv, naaiv deix yietc zungv zoux bun yie mbuo leih go Tin-Hungh fai bun hnyouv namx, bun yie mbuo haiz oix guangc Tin-Hungh nyei jauv, oix leih go Tin-Hungh. Mv baac ih hnoi tov Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih souv jiez sin daaih hnangv Ging-Sou donv nyei waac gorngv, oix zuqc souv wuonv, souv wuonv yiem Ziouv nyei en gu'nyuoz. Oix zuqc souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei en gu'nyuoz. Laanh hnamv laanh, juangc Giduc duqv baengh orn. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh caux dauh dauh mienh muoz-doic duqv muangx haiz naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv yaac ginv ninh mbuo daaih yiem Ziouv nyei en gu'nyuoz liuz, naaiv se Tin-Hungh nyei zien en, bun ninh mbuo souv wuonv yaac caux Yesu juangc maengc ziangh taux Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Maiv dungx bun haaix nyungc kuonx hnyouv nyei jauv baeng ninh mbuo cuotv yiem Tin-Hungh nyei en gu'nyuoz, baeng ninh mbuo cuotv yiem Tin-Hungh nyei jauv, mv baac daaux nzuonx bun ninh mbuo souv wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei en gu'nyuoz. Laengz zingh meih oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic orqc. Mbuo hoqc ziangx da'yietv Bide, dieh nzunc mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv yiem da'nyeic Bide oc. Ih hnoi gorngv nzengc mbuo naaiv, baengh orn, shalom. Hnamv nyei Iu-Mienh, mienh, tov meih mbuo yietc zungv daaih muangx. Naaiv diuh nzung gorngv taux sienx Yesu nyei jauv, bun mbuo nyei lingh wuonh baengh orn. Aengx maaih ziex nyungc meih corc maiv hiuv zien, yiem gen jauv maiv i diuh hnangv. Maaih diuh dorh lingh wuonh mingh taux njien-youh guoqv, aengx maaih diuh mingh ndortv beiv nyuoqc. Meih yiem jienv naaiv baamh gen maiv hnamv nzauh, gueic seix liuz lingh wuonh mingh haaix. Goiv-hnyouv sienx Yesu, kungx ninh haih njoux meih. Maiv sienx nyei mienh muoz ganh daaih. Loz-hnoi zaangc mienh nyei jauv maiv lauh zungv oix nzengc, meih mingh haaix lorz sai mienh tengx meih. Guangc nqoi loz-maengc, yietc eix lorz Yesu, mbuo ziouc benx yietc biauv nyei mienh. Aengx maaih ziex nyungc meih corc maiv hiuv zien, yiem gen jauv maiv i diuh hnangv. Maaih diuh dorh lingh wuonh mingh taux njien-youh guoqv, aengx maaih diuh mingh ndortv beiv nyuoqc. Meih yiem jienv naaiv baamh gen maiv hnamv nzauh, gueic seix liuz lingh wuonh mingh haaix. Goiv-hnyouv sienx Yesu, kungx ninh haih njoux meih. Maiv sienx nyei mienh muoz ganh daaih. Loz-hnoi zaangc mienh nyei jauv maiv lauh zungv oix nzengc, meih mingh haaix lorz sai mienh tengx meih. Guangc nqoi loz-maengc, yietc eix lorz Yesu, mbuo ziouc benx yietc biauv nyei mienh. Meih yiem jienv naaiv baamh gen maiv hnamv nzauh, gueic seix liuz lingh wuonh mingh haaix. Goiv-hnyouv sienx Yesu, kungx ninh haih njoux meih. Maiv sienx nyei mienh muoz ganh daaih. Loz-hnoi zaangc mienh nyei jauv maiv lauh zungv oix nzengc, meih mingh haaix lorz sai mienh tengx meih. Guangc nqoi loz-maengc, yietc eix lorz Yesu, mbuo ziouc benx yietc biauv nyei mienh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000.